partonggoan ma hita sa GKPS Resort Bekasi. Sai Tuhan Naibata ma na mamasu-masu hita haganupan. Paima ipungkah hita ibadah partonggoanta, ase sahat teduh ma hita, sahat teduh dimulai. Amen. Mandoding ma hita Haleluya nomor 408 ayat 1. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gonrang na laingan, iran do inggo na lurlur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bahen hotap ni na ibabo, janah olophon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan bani jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Hatamu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduymu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo, janah mamparibagaskon hatamu na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding ma hita Haleluya nomor 90 ayat 1 das hubani 2. Haleluya, tapuji ma Bapanta Tuhan Naibata, horja banggal na pansing. Ai ganup hali ipangan nasiam ruti na sonin, anjaha iinum nasiam humbani panginuman in, parmatei ni Tuhan in do iambilankon nasiam ronsi roh Ia. 1 Korintus 11 ayat 26. Rata-rata dua tolu hali do hansa hita ibagas na satahun marhorja banggal na pansing. Seng ai ope ukuran sitopatan sasintongni pasal bilangan ni na piga hali hita mandihuti horja banggal. Bani gereja Lutheran, dong do na mambahen horja banggal na pansing ganup ari Minggu, sanggah panorang kebaktian, na deba dua hali ibagas na sabulan. Janah bahat do homa na mangadongkon ai sahali sabulan. Siparayakonta ase hunggati hita marhorja banggal na pansing, tongon iadongkon hita do dua tolu hali hansa. Ai ma halani hurang ni pandita, janah bahat ni kuria ibagas sada resort. Marhiteihon ambilan on ipatugah do hubanta sada humbani arti ni horja banggal na pansing, ai ma na sahira mangambilankon pasal parmatei ni Tuhan Jesus. Dos do artini ai pakon na mangambilankon pangkophopon ni Jesus banta marhitei parmateini in. Janah sirsir do homa hita mangambilankon ai, ronsi na roh Ia magira. Tontu, lang patut marayo hita patugah-tugahkon pangkophopon ni Tuhanta, anggo domma tongon-tongon iahapkon hita na dihut do hita manjalon ai. Sada dalan banta laho mangambilankon ai, ai ma marhitei na dihut hita ringgas marhorja banggal na pansing, ulang dong be na marsidalian laho mandihuti horja banggal na pansing, ai ma marhiteihon ni ai domma gabe siparambilan hita i lobei ni dunia on, janah sekaligus homa manjalo mangkophopkon ni Tuhanta hubanta. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, dihut do hape hanami doskon na mangambilankon pangkophopon-Mu in marhitei na roh Ham nami mandihuti horja na banggal na pansing in. Pargogoi Ham ma hanami, ase tongon hanami manjalo pangkophopon-Mu marhitei parmatei-Mu. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, mandoding ma hita Haleluya nomor 496, ayat 1 das hubani 2. Shalom hubanta ganupan. Sebelum ijalo hita hata ni Tuhan bani kebaktian partonggoanta, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, roh hanami martarima kasih hu Bamu Tuhan. Halani tangkas do ididah, isaksihon hanami songon habanggal ni kuasaMu, na dob manramotkon, mampardiateihon goluhnami keluarga lepas keluarga. Janah bani ombas on, idilo Ham do hanami ase sirsir berbakti mamuji manombah Ham, marhitei kebaktian partonggoan rumah tangga na ilaksanahonnami i rumahnami bei. Orang tua ronsi niombah haganup, roh marrogop hu Bamu. Na halani ai Bapa, paima ijalo hanami hataMu ibagas Kristus Jesus, mamasu-masu Ham, ase lambin margogoh hanami mandompakkon kondisi ni goluhnami masing-masing. Ibagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, na gabe ambilan banta borngin on, ibuat humbani Markus bindu 12 ayat 41 das hubani ayat 44. Sonon ma ihatahon ijai, tangar hita ase hujahaon. Sibere-bere ni na mabalu. Jadi sanggah na hundul Ia i tontang ni poti idop ni hura ai, ikawahkon ma pambahenan ni halak na mabuei na mandabuhkon duitni hu bagas poti ai. Anjaha buei do halak na bayak mandabuhkon buei-buei. Anjaha roh do sada naboru na mabalu na miskin, idabuhkon ma hujai dua rimis, ai ma sasen. Jadi idilo Jesus ma susianNi, nini ma hubani sidea: Sintong do na huhatahon on bannima, bueinan do na nidabuhkon ni na mabalu na miskin an hu bagas poti idop ni uhur in, marimbang haganup na mandabuhkon ai. Ai humbani lobih-lobih do idabuhkon sidea bei, tapi anggo naboru an, ibagas hahuranganni, idabuhkon do haganup na dong bani, haganup hagoluhanni. Ai ma dasni. Bapa inang ronsi haganup niombah ni kuria in, na sirsir manombah Tuhan marhitei partonggoan borngin on. Kita mengetahui bersama, konteks khotbah kita ini adalah sebagai kritisi kepada ahli-ahli Taurat, di mana kita mengetahui secara jelas hidup mereka penuh dengan kemunafikan. Hidup mereka penuh dengan sandiwara. Mereka hanya menginginkan enak dilihat mata, tapi tidak peduli dengan kebenaran, keadilan yang dialami oleh orang-orang yang di sekitarnya. Nah, oleh sebab itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, lewat nats khotbah kita, Tuhan Yesus ingin mengajari. Tuhan Yesus ingin memberi satu nilai keberadaan seseorang dalam mengenal, dalam menyembah Tuhan. Igambarhon do ijon, ai ma bagaimana orang memberi persembahan. Di sini ada dua kategori contoh, yaitu satu orang janda miskin dan beberapa orang halak na bayak. Nah, halani ai, kalau kita melihat, dob konsi idalankon sidea tugas tanggung jawab ni sidea bei, rupanya yang mendorong dan yang memotivasi untuk memberi persembahan, yang perlu digarisbawahi, yang menjadi pelajaran buat kita lewat nats khotbah ini, perlunya sesuatu kualitas moral di dalam memberi persembahan. Memulai sikap syukur yang mendalam. Inilah yang dilakukan oleh seorang janda miskin. Semua hidupnya diakui berasal dari Tuhan, sehingga ia mampu memberi dengan ucapan syukur. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, rupanya di tengah-tengah situasi kondisi mereka yang serba kekurangan dan juga dipandang sebelah mata dan juga tidak diperhitungkan di tengah-tengah masyarakat karena kehidupan mereka sudah tidak sempurna, sudah tidak lengkap, status janda. Tapi dengan pergumulan, dengan situasi yang mereka hadapi, justru ketika manusia memandang mereka sebelah mata, bahkan sekelompok orang memberi tindakan dengan tidak adil, bahkan diperlakukan tidak semena-mena, justru dalam situasi kehidupan mereka secara, katakan, spiritualitas, mereka mampu memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Mereka memulai sikap hidup syukur yang mendalam, karena dalam situasi kehidupan fakta nyatanya mereka berjuang dan mengakui tanpa pertolongan Tuhan, tanpa keadilan Tuhan, tanpa katakan hubungan yang baik, yang kuat, yang bagus dengan Tuhan, mereka tidak mampu melewati proses kehidupan mereka secara nyata. Janda miskin, perlu kita lihat dalam nats kita ini, memberi dari kekurangannya. Justru ketika ia melakukan memberi dalam kekurangannya, maka Tuhan Yesus memperhatikan secara khusus. Nah, segala sesuatu yang ada bagi kita, sebenarnya kita pahami, sebenarnya kita yakini berasal dari Tuhan Yesus. Berasal dari Tuhan. Dan ini yang dimaknai oleh janda miskin dalam konteks nats kita. Sehingga dia mampu memberikan seluruh kehidupannya. Karena di dalam perjalanannya dia telah melihat, dia telah menyaksikan, tanpa Tuhan saya tidak dapat menjalankan aktivitas sesuai dengan kondisi situasi yang kami hadapi. Yang menjadi pergumulan bagi kita, apakah masih ada semangat memberi seperti seorang janda miskin ini? Ia mampu berkorban. Ia mampu memberikan seluruh hidupnya kepada Tuhan karena dia menyadari tanpa pertolongan Tuhan, tanpa kasih karunia Tuhan, dia tidak dapat berbuat apa-apa lagi. Nah, perlu juga kita catat, dia memberi bukan untuk menerima selanjutnya, tetapi dia memberi karena Tuhan telah memberi dalam kehidupannya. Jika Tuhan berkenan, jika Tuhan katakan berpihak kepadanya, si janda miskin ini memahami Tuhan mampu memberkati, memberi segala sesuatu yang dia butuhkan. Tidak ada dalam nats kita berikutnya bagaimana kehidupan janda miskin ini. Tetapi yang jelas Tuhan menghendaki, Tuhan memujinya dalam memberikan persembahan kepada Tuhan. Nah, justru sering kita membicarakan, katakan nilai sedikit atau banyaknya yang kita berikan. Karena patokan kita sering kepada orang-orang yang di sekitar kita, kepada katakan situasi kondisi yang terjadi di sekitar kita. Rupanya Tuhan menginginkan, mari kita belajar memberi dengan iman. Karena Tuhan telah menjamin kehidupan orang yang percaya. Selanjutnya, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Tuhan pelihara orang yang mempercayakan diri kepada-Nya. Jika kita yakin Tuhan pelihara, pasti Dia akan, katakan, memberikan jalan keluar, memberikan kehidupan baru, memberikan, katakan, motivasi yang baru di dalam perjalanan kehidupan kita berikutnya. Tuhan tahu kapan waktunya yang tepat bagi kita masing-masing. Nah, kalau kita lihat hari-hari hidup kita belakangan ini, sering kita fokus kepada apa yang di sekitar kita, sehingga kita lupa melihat, memahami Tuhan tahu waktunya masing-masing yang bagus, yang baik bagi kita. Ini yang dilakukan oleh, katakan, seorang janda miskin, sehingga ai mampu ia memberihkon aha na dong bani, pada waktu ai hanya 2 rimis, 1 sen, dan menyerahkan hidupnya seanteronya kepada Tuhan, sehingga Tuhan memuji, menghendaki apa yang dilakukan oleh seorang janda miskin dalam konteks kita. Pembelajaran yang boleh kita renungkan lewat nats khotbah kita, jika kita memberi sesuatu persembahan kepada Tuhan, harus dari unsur rendah hati. Itu artinya, kita memahami dalam perjalanan kehidupan kita, ada sesuatu korelasi yang baik, ada sesuatu pengenalan yang matang akan Tuhan, sehingga apalah artinya yang saya berikan dibandingkan dengan berkat, penyertaan, jaminan, kasih karunia yang telah Tuhan berikan bagi saya. Itulah kerendahan hati. Tapi kita sering terjebak. Kita hanya melihat dari apa yang kita sukai dan apa yang menjadi pokok pemikiran kita. Sehingga kita juga sering, ya, katakan kalau dalam konteks nats kita adalah seperti orang-orang yang kaya memberikan sisa-sisa sebenarnya, bukan yang dipersiapkan untuk Tuhan. Berikutnya, jika kita memberi sesuatu persembahan untuk Tuhan, kita harus mengerti kepada siapa kita sesungguhnya menyerahkan persembahan kita. Karena si janda miskin ini tahu persis persembahannya kepada Tuhan, maka dia bukan tanggung-tanggung. Dia memberikan seluruh yang ada bagi dia. Dia memberikan hidupnya. Kalau kita berbicara soal hitung-hitungan, hanya itulah uang terakhirnya. Kita ingat peristiwa seorang janda yang di Sarfat juga. Makanan terakhir yang diminta oleh Elia untuk dimakan, sesudah itu mereka akan meninggal dengan anaknya, mereka dengan mati dengan anaknya, itu juga berani diberikan kepada Tuhan. Wow, apa yang terjadi? Tuhan memberkati sampai musim paceklik, sampai musim hujan turun, mereka dicukupkan oleh berkat-berkat Tuhan yang baru. Nah, barangkali ini juga harus kita ingat nih. Yang berikutnya, jangan khawatir seberapa banyak yang kita berikan, seberapa banyak yang kita miliki. Tapi mari kita datang kepada Tuhan dengan ikhlas dan tulus. Mari kita datang kepada Tuhan dengan iman, sehingga dengan pergumulan-pergumulan ada, dengan jawaban-jawaban pengenalan kita akan Tuhan, kita akan memberi yang terbaik untuk Tuhan. Nah, ini berkaitan dengan topik mingguan pada minggu ini, parsombahan ampa galangan hubani Tuhan. Sebenarnya bukan apa yang kita berikan secara materi, tapi bagaimana ketundukan, keikhlasan, bagaimana juga pengenalan dan hormat kita kepada Tuhan. Jika kita berani secara totalitas, ingat, Tuhan juga totalitas memberikan, memperhatikan, menjamin, memelihara, dan memberi keselamatan akan hidup kita. Hari-hari ini masih berjuang terus dalam menjalankan perjuangan-perjuangan hidup dalam masa-masa COVID-19 ini. Jangan takut, jangan ragu. Teruslah juga memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Yakin dan percayalah, Tuhan juga memperhatikan, memelihara, menjamin, memberikan keselamatan bagi setiap orang yang percaya kepada-Nya. Amin. Mari kita bersatu dalam doa. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, domma ihasomani pargogohi Ham hanami. Porsaya do tongon hanami Bapa, lang hurang ganjang tanganmu, laho mambere hagogohon, laho mambere hagoluhan bani haganup halak na mempercayakan dirini hu Bamu. Ai do na idalankon halak na mabalu na mangondoskon galanganni hu Bamu bani masa panorang ijia. Sehingga ia daoh humbani kepura-puraan, sehingga ia jauh dari kehidupan yang disebut dengan sandiwara. O Bapa di sorga, tolong Ham hanami. Age keluarga nami, rumah tangga nami be ibagas horja, ibagas pergumulan. Soal ekonomi, soal parhorjaan, age soal parsikolahan ni niombah. Holong ateimu Bapa, hikmat. Atap pe pangajarion na humbamu ai ma na totap ibutuhkon hanami. Sehingga sembari ai idompakkon hanami, lang lupa hanami mardingat idop ni uhurmu. Kami juga berani memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Nah, halani ai age beribadah i rumah tangga, i rumah nami be, totap ibere hanami sidearan. Sehingga Tuhan memperhatikan. Marosuh Ham mangidah hanami. Anggo domma marosuh Ham mangidah hanami, aha na lang mungkin terjadi tongah-tongah ni goluh nami, semuanya tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Makasih Tuhan, ondos tanganmu ma goluh nami, pasu-pasu Ham age kuriamu na i resort on, ase totap boi mandalankon atap pe manjawab dilo-dilomu bani haganup situasi kehidupan na idompakkon hanami. Ma nami Tuhan, on ma tonggo nami, tonggo ni pondos hanami marhitei Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Mandoding ma hita Haleluya nomor 356, ayat 1 das hubani 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, puji-pujian pakon tarima kasih do tongtong sombah nami hu Bamu Tuhan, banggal ni idop pakon holong ni ateimu tongtong na manramoti goluh nami, humbani ari-ari na salpu Bapa das hubani panorang on. Bapa i surga, tarima kasih Tuhan. Bani panorang on Bapa, ibere Ham dope panorang hubannami Tuhan. Sihol hanami marsaor pakon Ham. Bani borngin on Tuhan, marhitei partonggoan nami GKPS Saresort Bekasi. Tarima kasih Tuhan, panorang na ibere Ham hubannami. Bapa, ramotkon Ham ma tongon ibadah partonggoan nami on Tuhan. Hadir ma Ham marhitei Tonduy Napansing i rumah nami marsada-sada. Ase marhitei ibadah partonggoan rumah nami marsada-sada Tuhan, lambin tarmulia ma tongon goranmu Tuhan bani pargoluhan nami. Bapa i sorga, tarima kasih Tuhan. Martonggo homa hanami Bapa bani panorang on, hubani kuriamu GKPS Saresort Bekasi. Tuhan, Ibotoh Ham do Bapa sonaha keberadaan nami bani panorang on Tuhan. Bapa, mangelek hanami hu Bamu Tuhan, ase tongtong bere Ham hubannami hasadaon Bapa, i jemaat nami marsada-sada, Bekasi, Tambun, Cikarang, Karawang, das hubani Purwakarta Tuhan. Bapa i sorga, tarima kasih bani ibadah nami on, tarmulia ma goran-Mu marhitei partonggoan nami. Bapa i sorga, tarima kasih Tuhan, bani panorang on Bapa mangindo mangelek hanami hu Bamu. Tangkas torang idah Ham Tuhan keberadaan ni negara nami, bani panorang on Bapa hinorhon ni pandemi COVID-19 Tuhan. Bapa, buei do dampakni na iahapkon hanami Tuhan bani panorang on. Ibotoh Ham do haganupan sonaha pangahap nami keberadaan nami Tuhan. Buei do hasoman nami Tuhan, dampak ni COVID-19 on Bapa. Bani haganupan horja ni tangan, bani parhorjaan adong ma deba hasoman nami Tuhan, pemutusan hubungan kerja, usaha na hurang mardalan Tuhan, ronsi haganupan dampak-dampak na legan na iahapkon hanami. Bapa, mangelek hanami hu Bamu, tatap Ham ma hanami Tuhan, holong atei-Mu Bapa, pargogohi Ham hanami marsada-sada Tuhan, ase bani haganupan dampak na iahapkon hanami Tuhan. Campur tangan Ham Tuhan, ase boi tongon Bapa, bani haganupan aha pe dampak na iahapkon hanami, tongtong hanami orot hu Bamu, tongtong hanami marondos janah marpangarapan hu Bamu Tuhan, bahwa Tuhan pasti boi do mansaloseihon on haganupan, janah Tuhan boi do mambere jalan keluar hubannami marsada-sada Tuhan. Atap aha pe na laho sihol sihorjahonon nami Tuhan, Bapa, mangelek hanami, marpasu-pasu Ham, urupi Ham hanami Tuhan, ase tongtong hanami ibagas holong na humbamu. Bapa i sorga, tarima kasih Tuhan, martonggo do homa hanami Bapa, hubani bangsa pakon negara nami on Tuhan, sonai homa ni hubani pemerintahan tertinggi, ronsi pemerintahan na terendah Bapa. Ibotoh Ham do Bapa, itatap Ham do homa ni Tuhan, sonaha do usaha ni pemerintah nami Bapa, ibagas na mangatasi dampak COVID-19 on Tuhan. Halani ai Bapa, bere Ham hikmat kebijakan hubani pemerintah nami Tuhan, bani haganupan usaha-usaha ni pemerintah nami Bapa, ase boi iahapkon hanami rakyat ni Tuhan, janah boi tongon Bapa teratasi dampak COVID-19 on bani ari na pondok Bapa. Bapa i sorga, tarima kasih Tuhan. Bani panorang on pe Bapa mangindo mangelek hanami Tuhan, hubani haganupan kuria-Mu GKPS saresort Bekasi, mulai humbani pengurus resort, pimpinan harian majelis jemaat, majelis jemaat i kuria-kuria, ronsi haganupan kategorial Tuhan, ronsi jemaat Bapa. Bere Ham hasadaon hubannami Tuhan. Ulang halani dampak COVID on ganggang haporsayaon nami hu Bamu Tuhan, tapi lambin paorot Ham ma hanami hu Bamu Bapa, halani Bapa parholong ni atei janah paridop ni uhur do Ham, ibotoh Ham do haganupan sonaha keberadaan nami. Halani ai Bapa, iondoskon hanami ma kuria saresort GKPS Bekasi Tuhan hu tangan-Mu Bapa, bere Ham tongtong hasadaon hubannami. Bapa i sorga, tarima kasih Tuhan. Bani panorang on pe Bapa, mangindo mangelek hanami hu Bamu Tuhan, hubani haganupan niombah ni kuria-Mu Bapa saresort GKPS Bekasi on Tuhan, ibagas na mamulai marsikolah Tuhan bani tahun ajaran baru on Bapa. Bapa, holong atei-Mu Bapa, tatap Ham haganupan niombah nami. Bani tahun ajaran baru on Tuhan, ibagas na mamulai parsikolah niombah nami, buei dope na lape boi roh hu parsikolahan sihol marlajar, tapi domma dong deba piga-piga sikolah na boi Tuhan. Bapa, holong atei-Mu Bapa, age pe i rumah niombah nami marlajar Tuhan, tongtong bere Ham hubani sidea semangat untuk belajar, ase tongtong sidea mamuji pasangapkon goran-Mu ibagas pendidikan ni sidea. Sonai homa ni niombah ni kuria-Mu Bapa, na ibagas seleksi masuk perguruan tinggi negeri, tongtong ramotkon Ham sidea, bere Ham pambotoh na humbamu Tuhan, ase boi dapot sidea Tuhan, domu hubani cita-cita ni sidea, janah domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai homa ni martonggo hanami Bapa, hubani niombah ni kuria-Mu, ronsi kuria Tuhan, ibagas na manorihi horja, hinorhon ni dampak COVID-19 on Tuhan. Bapa, holong atei-Mu Bapa, patuduh Ham dalan Bapa ibagas na manorihi horja Tuhan, ase boi dapot sidea Tuhan, domu hubani pendidikanni, domu hubani profesini, janah domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Bapa, holong ma ateimu Bapa, buei do pangindoan nami hu Bamu Tuhan. Tapi Bapa, parlobei ma sasap Ham dosa nami na banggal in Tuhan, ase talup hanami i lobei-lobeimu Tuhan. Tarima kasih Tuhan, bani haganupan pangindoan nami on Bapa, parlobei do ibotoh Ham aha na porlu huban nami, halani ai iondoskon hanami ma daging pakon tondi nai hu Bamu Tuhan. Holong ma ateimu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on, na ipadaskan nami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding ma hita lagu rohani na marjudul Terima Kasih Tuhan. Sanggah mandoding on, irik patumpu hita galanganta. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu, na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami do diri nami, pakon pasu-pasu na binereMu in bannami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on. Ibagas hasangaponMu, ibagas goran ni Anak ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, na pinapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma rosuhMu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangahap. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Syalom ma banta haganupan.